Питание жесткое. Вы работаете с Федеральной службой безопасности, брат. Вы блогеры не наблевет. На кого вы работаете? На Навального? Суперприз Василия Николаева. Балакан. Манчаары символикалара Тургун, Берген уонна Кырсаада. Окси, Манчаары оонньуулара буолара 9 час 37 мүнүүтэ төрдөн 2 күндэ хаалла. Массыынаҕын ыла кэллиҥ дуо? Давай. Петя, аква, аква минерали, столбан. Эй, аква иди. Киджа, киджа. Кырбача буларин. Мало халлыба букуматта. Аха дьонугар уонна Геликс Макс урдаачыларгар эҕэрдэ. Дорооболорун оскуолаҕа сылдьабын. Утуйан турдубут. Эбиккэ утуйуулла итиргээн олох атаан туйбакка. Онтон бу оскуолаҕа эдьигээннэр, аллайыахалар, жатайдар игин ытыахтаахтар. Мас оскуола. Маннык курдук остор. Бастакы этээс. Манна киирдэххэ араас хонтуруоллууллар. Температураны көрөллөр бу камеранан. Онон консолгун хурналлар. Манна бастакы этээскэ семьялар бааллар. Тахсаат бу маннык столовой таһырдьа турар. Манна кимнээх аһыахтаахтара, хаска аһыахтаахтара барыта суруллан турар. Манна биһиэхэ манна улуустар бааллар эбит. Манна үлэлии олороллор. Пакет ол иһигэр дьэ буолунай баар эбит. Даже маннык суруллан тураллар. Иккис поток Абыйские улусы. Потоктарынан, улуустарынан ханнык СМИ, не СМИ бу манна эмиэ туспа туохта. Быт атын организация аһатар. Быт Виссарионовна, здравствуйте. Манна Виссарионовна бар. Велосипедим аҕынна быһыылаах манна туран. Суунар тараанар хирбит, төлөппүт. Национальнай многоборье буолуохтаах стадиона. Так мини-стадион диэххэ. Килэйдээбиттэр быһыылаах түүн. Баттата уурбуттар дии. Полициялар усиление бөҕө кэлбит быһыылаах. Бэҕэһээ киэһэ уотарга массыынанан кыртыппыт дистээҕи көрбүппүт онно. Успейдаан тохтотон бэрэбиэркэлээн. Славаҕа велосипед прокаттаатыбыт. Дьулуска улахан махтал. Үлэм быһыылаһа, как хобби велопрокат арыммыта. Ким диэн инстаграма? Велопрокат тире берти. Дьулуска махтал. Слава тахтардыстарыгар уһовой буллаҕа дии. Александр Посельский. Маннык би хуога көрсөбүт. Чэ, короче, follow me. Многофункциональный комплекска кэллибит. Манна мандатная комиссия вот. Здравствуйте. Массыына бөҕө, автобус бөҕөтө. Өссө бу 12 час буолла. Мантан киэһэ элбэх кэлиэхтэрэ дии. Мандат со двора диэн. Со двора. Здравствуйте. Здравствуйте. Здорово, Егор Николаевич. О, Саргана кэлбит. Якутский Джейсон Стэтхэм. Сайна, привет. Привет. Здорово, Дима. Как, как дела? Да, нормально. Ага. Вес сгонял, вижу. А? Ну, да, уже На 65, да? 65, да. Жестко, жестко. Сегодня так приехал. Сегодня приехал, да? Вчера же твои приехали, тут 4 часа мандат прошли. Это отдельно, с семьей. Ты чисто на опыте, да? Пришел, увидел, победил, да? Посмотрим. Кавер покажем. Андрей Андрова. Приветствую. Так, хапсай балаһыанньата хайдаҕый кырдык кэпсээр хаһан буоларый? Хапсай балаһыанньата 9 9 июля ыйааһын алтыттан буолар, онтон буоллаҕына 10 11 курак тиийбит. Ээ диэ. Оччоҕо мас тардыһыыта ол иннинэ. Мас тардыһыыта 10 бүтэр. Аха. Ол аата били ити ыйааһыннаах көрүҥнэри хайаабыттар диэ. Бэйбэлэрим мэһэйдэспэтиннэр диэн да? Аха, аха. Отон барыта стадиоҥҥа буолар. Уонна били туохтаах тур буолар да? Шатердаах үөһэ крышалаах буолар да? Хапсаҕай? Баа баа буолла. Навесной шатер баа буолар. Ээ, наһаа үчүгэй Аммаҕа ыытыллыбын курдук. Тады били ардахтан да тохтон да куттамаппыт те. Оох куттамаппыт. Сергей Петров көрбүтэ аҕыраатта Сереганы. Хайта ханан Серега? О, Манчаарыга. Өктөһө келлибит. Хас ыйааһыҥҥа киирсэҕиний? Төмбеске түһэресибит. А? Төмбеске. Энде. Бүтүрэ. Кычыкта. Кычыкта. Кыдырыр пресскин. О, тоқ кылабы. Э, жесткий де. Эн кисер ыйааһының аҕа уон игин этэ бу. Онно 75 түһэрий. Ата били команданы хайыһатаамы ди? Толорохата. Команда тугун толорохата. Хайдах самочувствие? Өссө где-то полтора кило қалды. Ата били ыйааһын уу бардаҕына иҥин спазмнар иҥин кэлээчилэр дии. Спазм пока ох. Түтүтү да? Это оннук эрэ буоллаҕына кисэбит. Ытыскын көдөрөр. Зато сухой буллаан дии. Уже хайабат инчэйбэт, тутар буллаан дии. Оттон оннук диэбит даҕаны бэйэм тугум этим туга. Сухойа хоқпа. Ээ. Бииринчэ. Көрөтүк маны уу истиҥ даҕаны хараас инчэйаалаан дии. Отёктаала. Отёктаан просто. Асыңы Яһан кэттэн уже көрүнүөххэ наада. Ата егин помоска көрбөтө араатта ди. Хайдахханы? Тан шөй быйылтан республика кисибитин на киселек пока. Баажы мантан кисер ньүттэн. Оннук. Тон күһүн күһүн Россия бар дина. Олиһын хайгылыны билинне хана. Россия үттүр. Когда восстановись болот туохтум. Яан түһэрэн барбыт. Күн икки хаалла. Мастер биһи командата бастакы составкытыгар бар дии. Ага. Бастакы составка полный команда. Где-то сүлбөттөн таха иккис команда бар. Однокурсниктарбын көрүстүм. Оттон мандат ааһа дьаллар. Ньурбаттан онно Ленскэйтэ. Биир группа бар. Мира, привет. Мира, глава мандатной комиссии эбит. Олох солото оҕолору. Туяра, привет. Привет. Вася. Здравствуйте. Здравствуйте. Хайа олороҕун? Билимон өттө таптах эстафета Э, ол туспа, ол туспа мандат дии. Тоҕус түрүө буолуктар Хэтте кыталы кыргытта. Оттон командалар кэлэн бүтэн эрэллэр 12 команда хаалар мандаты ааһаллара. Ол аата сүрбэ аҕыс команда уже бүтэн уже миэстэлэрин миэстэлэрин буллулар. Бу аккредитациялаата түүнү бөһөлүлээтэҕэ дии. Аккредитацията бэһэ бүтэһик команданы 12-ни ааһыта бүтэрбиттэрэ. Маны сиһилии кэпсээтэххинэ, ол командалар киирэллэр уонна тугу-тугу ааһалларый? Командалар киирэллэр бастакы быйылгы хаҥа туохпут санитарнай тугу осмотрун ааһаллар. Ол кэнниттэн дьэ уопсай күрэхтэһии мандатын дьэ биирдэ киирэллэр. Онтон дьэ көрүҥнэринэн манан кэлэннэр жеребьевкатан хапсаҕай мас тардыһыыта хассын ыйааһын кэнниттэн хараады буолар. Уннаа көрүҥнэргэ манна хараады жеребьевкалара буолар. Мына туох нюанстар баалларый бу быйылгы Манчаарыга? Судейскай өттүгэр, үлэ өттүгэр. Атын судейскай өттүгэр оттон көрүҥнэрбит син биир неизменно уларыйбакка 11 көрүҥмүт син биир сылдьар. Оннотон уларытыыта диэн айах көрүҥнэргэ оҕолор эбиллэн биэрдилэр. Оннаататтан уруккутун курдук. Онтон бу маннык туох баар эбит мин бэйэм кэтээн көрүүбүнэн гиревой спорт спартакиада баар. Манчаарыга уонна спортивные игры. Эти тоҕо оннугуй туох диэн эпит хоруй биэриэххэ Оттон гиревой спорт тутан оонньуу аайы баар диэн бутах спортивнай оонньууларга не булаана биир көрүҥү ыытар улуус бэйэтэ талар. Ол курдук була холуур Өлүөхүмэ гиревиктэринэн, Нам гиревиктэринэн били бэйэлэригэр арий туох биэрэбит. Возможность арий хайыыларыгар онно бу Уус Алдаҥҥа эмиэ на выбор биэрбиппит. Холуур Аммалар пляжный волейбол ылбыттара. Амма волейболистар была. Онно гиревой холуур хуота. Билигин Бороҕоҥҥо иһиир буолар оонньууга Уус Алданнар эмиэ гиревой таллылар холуур. Онон ити быыбарнай көрүҥтэн ол иһин икки спартакиада үксүтүгэр инник киирэн иһэр. Тут основной туохпут диэн зрителлэрэ суох, ол иһин пропускной системабыт арый туох строгой соҕус буолар күрэхтэһиилэргэ туохха барытыгар. Оннотон в основном телевизионный формакка барыта үлэлиир буолуо. Национальная вещательная компаниябытын кытта олох ыксары программабытын туохпутун барытын кинилэри кытта үтүөрдии гыннаран тэҥ үлэлэһэбит. НВК оператордара сылдьаллар бойцы невидимого фронта дрова. Вадим, приветствую. Здорово. Здорово. Андрей, здравствуйте. Здорово, Ворон. Здравствуйте. Здорово. Аммаҕа буолан ааспыт спортивнай оонньуулар сүрүн кыттыылааҕа, сүрүн тэрийээччитэ Ньургун Валерьевичтан билигин кылгас интервью ылыахпыт. Ньургун Валерьевич, дорообо, туох хонуон уонна бу тугу туох функциялаах үлэлиир оҕо? Били манна бу күрэхтэһиигэ бу спартакиадаҕа за объект размещения питания эппиттээх комиссия барбын. Онон блин күн бүгүн уже сүбэччэ бэйик уже бэлэм, спортсменнар көрсөкө бэлэм, онно уонча били пункты питания спортсменнар кинилэр барыта бэлэм тураллар. Инньэ гынан блин уже спортсменнар эрэ кэтэһэбит. Онон блин бу мандаты бары аспыттарын кэннэ, аккредитация ааспытын кэннэ манна биһиттэн направление ылан баран уже олор иһирдиэн баран баран хасыҥа тоже күрэхтээн барыахтаахтар. Бэҕэһээни быһа олордуҥ дуу или бүгүн? Э, хуох, бүгүн бэһэ олорботоҕум, манна манна үлэһиттэрдээхпит. Манна кинини олороллор, билин кинилэр онтон билин эмиэ сынньана сылдьаллар, кинилэр эмиэ дьоннор, кинилэр эбиэттии буолбуттара. Билин бу холбуйан бараммын бэйэм билин дальше сүө барыахтаахпын. Онон все били виптарга уонна ити представительлэргэ частный секторга эмиэ бу нэһилиэк администрациятын кытта бэрдиэстээх нэһилиэгин администрациятын кытта үлэлэһэбин. Онно билигин ол дьиэлэри кэлэтилии барыахтаахпыт. Иван Иванович, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Горнай састаабын туһунан кыратык кэпсээри. Ханнык көрүҥнэргэ бастакы хамаандаҕа састаабын киллэрдэй уонна иккискэ? Горнай онтон үһүс группа билэргит курдук үһүс группа бар. Үһүс группа бар, онно хэттэ зачет бар. Аны биэттэрэ буолла страховка аҕыс буолла. Биирдэрин холобура куһаҕан туохтарын быраҕыахтаахтар. Ити аата Горнай киллэрдэ сүүрүү бастакы хамаандаҕа мас тардыы хоту многоборье, саха многоборьета ох ытыыта пневматическай ытыы уонна ат сүүрдүүтэ итинник киирдэ. Онтон көрүҥнэринэн биирдиилээн лидердэрбитин оттон бэккэ билэргит курдук ити биһик хапытааммыт Зус Ноговицын бар, киниэхэ ити улахан эрэл бар. Уонна оскуола оҕолорбутугар быйылгы сылга эмиэ мастардыыга ити кэпсиирбинэ эмиэ лидердэр. Ону таһынан ити иккис хамаандаҕа биһиэхэ эмиэ Россия спордун международный класстан маастардаахпыт Владимир Өлүөнэппитигэр онно эрэл улахан бар. Гиревойга уонна Майя Брызгалова. Те уонна традиционный охпут биһи уруккуттан отон горнай диэтиҥ даҕаны ох биллэр бата. Оҕо кытта ити бистэлиэткэ улахан эрэмньи бар. А, национальный станыбыт. Атах оонньуулара. Кай. Быйылгы абсолютно чемпион кайбыт. Уонна дьахталларга ити умнан кээспиппин. Эмиэ биир лидер үс иһэр киирэр кыстаахпыт. Традиционный ох ытыытыгар Василий Петрович Николаев биир дойдулааххыт массыына турарда дии. Абсолютный кыайыылаах. Оны туох диэн? Хайҕабыл буолла. Махтал инник фанаттар баалларына ити улахан маннык курдук улахан биһи олимпиадабытыгар инник инник улахан бириһи тураллара. Тем более ити окко инник холор мастардыы ду хапсаҕай курдук наар массыына оонньоммот батта. Онно ити улахан символ диибин. Оны миһаныахпар ити любой көрүҥэ буоллун, ити ол же бистэлет ытыта буоллун, гиирэ буоллун, миһаныахпар иннем же тоҕо массыына оонньонуохтар. Биириме инник фанаттар кыахтаах дьоннор массыынаны биэрэллэрэ. Ити Дыгын да оонньуутугар ити көрдүбүт батта. Икки сыл субуруччу миллион биэрэллэр. Оннук курдук миһаныахпар ити үчүгэй үчүгэйгэ тардыһыы көрдөрөр это бу маннык оҥорук маннык эми бирис оҥоруохха сөп диэн. Аны улахан кыахтаах дьоннор баһаалыста ити саха спордун өйүүргэ, хайыырга улахан хардыы. Аттаах уоллаах спортсменнары кимнээҕи билиэтэн ааттаҥ бу бүгүн бу билиҥҥи кэмҥэ аккредитацияны ааспыттарда. Аккредитацияны иә. Өлөөнтөн буолла Асен Семенов ааста. Дьокуускайтан буоллаҕына Константинов Сергей, Гуляев Егор, Черноградский Байбал. Гуляев Егор Дьокуускайтан да? Кэбээйиттэн буолуй? Кини буоллаҕына Гуляев Егор буоллаҕына Дьокуускай кини. Ол аата Кэбээйилэр мастардыыга турарбаттар быһыылаах Аха. Ох, кинилэр оһохтор. Оттон туох баар бу биһиэхэ буоллаҕына туох баар аккредитацияны барытын ааһан бараннар биһиэхэ кэлэллэр бу бүтэһиги. Мэҥэ Хаҥалас кэлэр, Чурапчы кэлэр, Уус Алданын кэлиэҕэ, Нам, Хаҥалас кэлиэҕэ. 100% аастыбыт барда үчүгэй. Документар үчүгэйдэр, этэҥҥэ барда. Ханнык көрүҥнэргэ полнай составтары турардыбыт? Оттон 11 көрүҥ диэн балаһыанньаннан, онтон тоҕус бастыҥ көрүҥүнэн общекоманднай итогтар тахаллар. Бастакы иккис группаҕа биһиги 10 көрүҥҥэ кыттабыт. Аппа сүдүтүгэр карантин биллэриллэн кыайан отбордар сүүрүүлэр буолбакалар уонна көҥүллэммэт онон ат сүдүтүн турбатыбыт. Ол оннугар 10 көрүҥҥэ кисиэхпит. Ол иһигэр мас тардыһыытыгар 9 киһилээхпит. Уоннаттан 9 көрүҥҥэ күүстээхтик киссэрдии бэлэмнэһэ сылдьабыт. Хаамай эрэнэр спортсменнаргыт ханнык көрүҥнэргэ баалар бэлиэтээн эттэххэ? Онтон биллэн турар хапсаҕайга Дмитрий Ушинскай. Дмитрий Акимов 95 килоҕа вот бааллар. Аскалон Федотов оскуола оҕолоругар хапсаайга уоннатан Индикати Чаприммит вот да уоннатан сүүрүүбүтүгэр Айсен Васильев уһун дистанцияҕа эрэнэбит. Хабылыкка хаамыскаҕа онтон уонна оҕо тыытыгар булдьаҕа онтон республикаҕа биһиги командабыт бу кэнники сылларга күүстээх үс иһигэр киирэ сылдьыбыттара. Бу хабылыкка хаамыскаҕа холобура олоҥхо ыһыаҕар толору хамаанды дии барбытым уонна окко. Оны этэҥҥэ үчүгэйдик кыттан кэллилэр. Көрдөрүү олох үчүгэй. Вот. Онуттан ити көрүҥнэргэ кыттан үсүһэр киирбит киһи диэн баҕалаахпыт. Онтон уопсай бэйэбит сыалбыт сорукпут диэн оттон бу бастакы группаҕа уон командаттан үс иһигэр киирбит киһи диэн сыаллаахпыт, суруктаахпыт, баҕалаахпыт. Иккис этээскэ таҕыстыбыт. Пресс-центр. Кэм айтаана хавата олоро. Бэҕэһээ, бэҕэһээ оруобуна ньыларбыта уонна олорбутун курдук олоро. Вообще ким да Фанаккын да айтааны. Молодец. Аксакалы, аксакалы журналисты, здравствуйте. Омо, Коля, здорово. Эрхан. Хай хайдагай настрой? Эй, ши. Настроение шей бөҕө ба? Отлично. Бырааһынньык. Бырааһынньык, а. Хапсаҕайы ордук көрөрүҥ буолуду бартын А, единоборство. Дьулус, здорово. Лучший журналист. Привет. Мария кэлбит, Мария Васильева фотограф. Ленск, да? Ленский, да? Ленск, Ленский район чилит в тени. Дьон кэлэн кэлэн иһэр. Абытай да абытай. Күн бөҕө. Буруо хата суох буолбут бүгүн. Шебе. Иван Иванович, онно сылдьар буолар. Таай таастаххына эмиэ манна сылдьар буолар. Движение. Серега кэлбит. Иһим чаҕай. Ити дезинфекция ыстардым. Табан ыллыбыт, билигин чэйдиэхпит, уочарат. О, бэстиин олорор. Утуйалар аһыыллар. Онно уочарат тоҕото буолбут. Александр Халыев, здорово. Питание жесткое. Отой балык, отой дело. Кита балык. Но мин эси миним саҕа хохоломын мин мин ылбатым. Табылаты, Сочиттан кэлдим давай. С корабля на бах. Манна арткомитетка доҕорбут спортсмен, рекордсмен Дети Азии абсолютный кыайыылааҕа дии. Абсолютный это дии? Это абсолютный был. Иван Никитович баар эбит. Комментатордар аҕалара Көрдүгэн баар эбит. Көрдүгэн Үйдө, үйдө. Нарыник туунан тустан камераны хөрөдө үйдө. Виктор Торетто, вечно молодой, культурная программа. Ус алдансы. Марсель хаһан ыллыгын отто? Хоохта. Айокка. Эдэр ыччат ыһыаҕар Бүлүүгэ жестко ыллыыр Марсельга гитаралыыр да дьол мамынның устан турар буолааччы. Бу буолна таас оскуолаҕа киирдибит. Ота хайдах условиялар олорун кырдык көрдөрө. Матырааһа туллубата. Туох эбит. Оччотоҕо эбит. Бу туллар эбитэ буоллар матырааһын сиргэ бараан баран утуйуу бу. Ырыс дюшор кэллибит. Бу оскуола кэннитигэр турар. Манна пулевой буолар дииллэр дии. Манна буолар эбит дии, пулевой ытыы. Пулевая стрельба? Здравствуйте. Кыртык интервью берехет да? Кини главный художественный интервью лахпын баарым. Вы кто такие? Ютубка блог устаһыдьабын. Ютубка блог устаһыдьабын. Ютуб, Ютуб диэн. Вы представьте сперва, кто такие? Максим диэмин. Максим, Тихонов Максим диэмин. Блогердагыт Блогердарбын, аха. Все, чуть попозже. Аккредитация пада. Бар бу. Кадырын. Вы работаете с Федеральной службой безопасности, брат. Вы блогеры не наблевет. На кого вы работаете? На Навального? Хо, битери. Вот А, нет. Би билер били объектын тоқтайды. Ол сыллара ол тураллар, оны белем не дьыллар. Метровканнан. Кэмэйдээннэр ол. Уже точно бэлиэтии сылдьаллар. Манчаары сэргэхсийиитэ диэхпин баҕарабын. Өйдөөххө маннык сүрүн бириис турара диэн олус үчүгэй. Талакаан аатыттан Василий Николай Василий Петрович Николаев тус бэйэтин аатыттан массыына бириис ох ытыытыгар абсолютнай ытыыга кыайыылааҕар наһаа үчүгэй дии массыыналааҕын оһуобай бу маннык оҕо ытыытыгар Вообще массыына биэрбиттэрин мин өйдөөбөппүн. Баҕар отон ким эбит өйдүүр буоллаххына комментарийга суруйаарын. Традиционныйга тем более. Суперприз Василия Николаева. Алакан. Чөккөй дии. Бу эйэ буола сата турар. Аны бу кыайыы буола сатыа бу тааҥка аттыгар турар. Тааҥка аттыгар. Петр, здорово. Здорово. Ха бу Массыынаҕын ыла кэллиҥ дуо? Кыра кэллим. Кыра диэххэ. Бу саха историятыгар бастакы улахан бириис буолла дии. Аан бастакын турда массыына. Онон бу Василийга Николаевка улахан махталбын тиэрдибит. Да коллегабыт буолла кини туох республика били классическай уонна блогунан олимпийскай көрүҥнэр федерацияларын салайар эмиэ оҕонон ытыыга. Онон бу саха төрүт оҕонон ытыытын күүскэ өйөөбүтүгэр уонна бэйэтин дойдутугар бырааһынньык оҥорбутугар кинигэ бары охчуттар уонна олохтоохтор уонна саха сирин дьонун ааттан улахан махталбын тиэрдиэбит. Ата бэйэҥ кыттаҕын да? Бэйэм кыттан Уус Алдан хамаандатыгар кыттабын. Традиционнай хаһан да көрө иликпин, ол иһин туох да диэн ким чемпион буолуон сөбүй, ким улахан шанстааҕын иһин хабаҕалаан этэр кыаҕым суох. Онтон бэйэҥ билэр киһи быһыытынан кимнээҕи билиэтэн этиэн этэй? Ото туох төрүт оҕонон упражнение күрэх аата байанай бэлэҕэ диэн. Онтон байанай кимиэхэ бэлэхтээбитинэн бары тэҥҥэ таллар. Онтон байанай ааттыын байанай бэлэҕэ. Манчаары символикалара Тургун, Бэргэн уонна Кырсаада. Церемония награждения бу манна буолар эбит барыта. Окси, Манчаары оонньуулара буолара 9 час 37 мүнүүтэ төрдөн 2 күндэ хаалла. Хата бороҕоттор манна этик эргиэн бөҕөтө. Манчаары знактаах таҥастар, хатыттар. Иһит, хомус, кружка, чааскы. Үрдэл диэн микрорайоҥҥа кэллибит. Ол онно халгыы бардахпытына ипподром кэлэр. Ипподромҥа кэллибит, ол конюшня турар. Онно ол ынара ипподрома турар. Натахан сүүрэлэр. Тобу иһин көрдөрбүтүм. Ким кэлбитэ да кэлбэтэ биллибэт курдук ким да суох вообще. Самолет көтөн эрэр. Оп, дьон сылдьаллар эбит. Антошкаҕа көтөөргүн даҕаны кэннитигэр тиэн кутургун тутааччыбыт дии. На, тас көтөтө вообще. Изи. Тыл утары барда дьол иһин час көттө дии. Вообще Хас метр үрдүнүй? 100 метр үрдүн суох уже көтө аалла дии. Уонна бу аэропортка Аркан бырагыта буолуохтаах хотугу многоборье. Тоҕус туруйуоттар сэттэ кыталык кыргыттар түһүмэх буолуохтаах. Вне зачета буолар ол. Стрелковый тир тутулла турар. Онон баран манна же баба диэтилэр дии. Пулевой туохха нара дюшкаҕа буолар эбит режиссерга то есть. Хайда? Макуевтар кэллилэр батта олох даҕаны. Здорово. Здорово Хайа тугун? Эһиэхэ бу? Алексей! Айын кэлэн сразу биллибитчэ. Хапчан кэлдигитэ? А, бу хапчан кэлбитэ. Студентиктер. Да, чипчи, чурча сила. Э, Чурапчы да? Уонна Кэбээйтэн батылых. Мин Кэбээй. Стадион кэннитигэр кэллибит. Репетиция буола турар. Но, суеты. Здорово. А, батан. Здорово. Бойцы невидимого фронта. Прямой эфир НВК Саха. Вот бэлэмнэнии бөҕөтө. Манна массыыналарын аҕалбыттар. Манна репетицияҕа генеральный проходка оҥорор буолуохтаахтар. Иһидьэ киирэ сылдьыахпыт. Волонтердар, үҥкүүһүттэр, массовкалар. Бэлэмнэнии, репетиция. бутугуй? А, типа кыргыттар. Пейте аква, аква минерали, столбан. Эй, аква иди. Төлөбүт биһиэнэ хаҕалымыта олох ырааттаҕа дьигинэн тэрээһин үлэтэ. Ол гынан баран манна кэлбиппит ити төрдүс сыала кэлбиппит. Дневниктэр кэлэн төрдүс сыала олохсуйан туох баар аппаратурабытын туруоран монтажтыыр станциябытын барытын туруоран үлэҕэ бэлэмнэммиттэрэ, былааннаммыттара уонна 5 чыһылаах сырдыктан хаҕалаан үлэлэрин оҥорбуттара. Дневниктэр бүгүҥҥэттэн тахсан бардылар. Хаҥа күн биэриибит эмиэ бүгүҥҥэттэн мантан бу Бэрдьигэстээх ырыттан диэн тахсан барда. Билигин буллаҕына бу бэҕэһээ техническэй чаастарбыт кэлэннэр бу КМС ПТВС-пыт тура сылдьар, туга барар, установката барар. Кабелларын тардааһыннара, камераларын туруорааһыннара бу манна бээтиэр интернет сибээһин өрөкүлээһин үлэтэ бара турар. Так, уонна буоллаҕына бүгүн оператордар кэллилэр. Билигин репетицияны көрүөхпүт. Билигин техническэй трак буолуохтаах бу 5 часта. Онно буллаҕына кыаллар бол дьигинэн кыаллыахтаах ону трактан көрүөхпүт. Нуччалыы уонна сахалыы икки тылынан комментарий оҥорорубут. Икки каналга туспа-туспа ыытаарыбыт. Саха көрдөрүөн компанията диэн ВК Саха каналыгар сахалыы тылынан, Якутия Хүрбүтүт каналга нуччалыы тылынан. Онтон Маман каналга? Маман каналга булаана НВК-ны кытары тэҥҥэ барар. Маман каналга эмиэ барар трансляция. Сахалыыта барар. Онтон бу көрүҥнэри барытын сырдатааһын эпикалы физически нереально буолуо дии. Ону хайдах буоларый? Физически нереальныйын таһынан өссө туох диэн арахсар? Нетранслируемые виды диэн бар. Хөп, ол аата булаана холобура бile уһуннук киэҥник зрелищное уһуктук диэххэ диэн булу да диир сыыһа бүтэ дуу. Чэ, холор эле уһуннук киэҥник барар көрүҥнэр баалар. Гиэрини анньааһы, нигин диэби курдук булаа дии. Булдьанан ытааһы, нигин курдук итинник уһуннук киэҥник бар. Ити барыта дьоҕуска маннык эрдэттэн уһуллан монтажтанан дневникка тахсыахтара. Онтон холуора бу улахан стадиоҥҥа буолар ити хапсаҕай буолуу, мас тардыһыыта, сүүрүү, оҕунан ытыы, ат сүүрдүүтэ курдук көрүҥнэр трансляциянан прямой тахсаллар. Онно ити маннык туохта, онно атах оонньуута бар. Расписаниенан оҥоһулунна. Ити расписаниены буллаҕына биһиги режиссердарбыт бу опцияны биһигини кытта, биһи компанияны кытта тэҥҥэ тэрээччилэр биир тылы буламмыт маннык үчүгэй расписаниетын оҥордубут. Били хоһулаһыы улаханнык тахсыбатын гына. Ол ол эрдэттэ үлэ барбыта. Ото хас да көрүҥ бииргэ турар биир кэм үс көрүҥ холобур допустим бииргэ буола тураллар ону хайдах быһа буоларый? Холобура булааны биир көрүҥ НВК-нан барар, биир көрүҥ Мамаҥҥа барар. Үс ПТВ үлэлиир, биир ПТС НВК-ны көрдөрөр, биир ПТС Маман каналга барар. Онтон киэһэ ол компьютерин кэлтэ Маман каналтан онно холбонон биэрэр була киэһэ НВК көстөр. Ото Ютубка ми ретрансляция бар? Трансляция Ютубка ми бар. Ютубка ми бар. Чона первым калта первым калта көрөк. Төһө баҕара. Уонна настроение хайдах айты быраханньык? А, шүй, олох осенан ахтыбыт эппит. Бу били былырыын дьиэҕэ олораллахпыт дии. Бу маннык тэрээһиннэри биһи ахтабыт. Хаамай үлэбит үгэнэ бу маннык тэрээһиннэргэ буолар. Бүтэһигин Аммаҕа үлэлээтэхпит дии спартакиадаҕа. Бу маннык тэрээһиннэр осенан биһиги ахтабыт, сөбүлүүбүт, манныкка дьэ бары түмсэбит, туох бар компания барыта үлэлиир. Инньэ гынан хаамай олох биһиэхэ хаамай улахан бырааһынньык бу. Технический вопрос. Бу ханнык хас массыына бар маннык улахан? Маннык планы бу КАМАЗ диэн ПТВС бар. Бу планы передвижная телевизионная станция диэн, в студия диэн була дии. Бу маннык көһө дьон туох бар хандан баҕар тахсыахпытын сөп, интернет бар һириттэн. Билигин буллаҕына бу технический үйэ хайдан урукку кэмнэргэ буллаҕына оптоволокон, э маннык туох оптоволокон буолбатах. Чэ быһаччы эттэххэ, кабель кэлэн турар эһирдэригэр тахсар этэ. Холобура, опера уонна балет театра, стадион Туймаада игин эрэ курдуктарга. Билигин буллаҕына интернет, телефон, бу холобура сотовый интернет бар сириттэн биэхэ рюкзак диэн бар буолбута, ТВЮ уонна LifeView диэн. Ол ТВЮ барынан хэбэстэн бии ханнык хэбэс бар сириттэн барыттан тахсар кыахтаах. Ханнык баҕар алааска тиийдибит, хэбэс хабар тахсабыт. Хас массыына бар маннык? Маннык икки. Бу КАМАЗ уонна АЙОКИ диэн бар автобус. Ол былааны билигин те многофункциональный. Э, уличный площадка. Таска тиһэн ба. Здравствуйте. Здравствуйте, Геликс, Макс, Максим Тихонов. Здравствуйте. Ха, вот манныли жаата. Аха дьонугар уонна Геликс Макс урдаачыларгар эҕэрдэ. Махтал. Үтүлээх бу Саха Олимпиадата хаҕаламмытынан. Онуттан бу ген репетиция, эһиги билигин бу Тэтим Саха радиотын көһө студиятын көрөҕүт. Манна олорон тутатына спортсменнары, тренердары, худьялары, тэрийээччилэри кытта манна олорон кэпсэтэбит. Студияҕа сразу ыҥыран дии. Аа, хуманныр. Онно туар болла. Холобур кимер гайда. Сүүрэн тиийэн кир олор диye кудун республика ортестер буоллаа. Билэн турар билигин хайын ол иһин телевизор инньэр бар тыж оны билэн турар үлэ үөһүгэр же булахтар. Ким эрэ хайылыкка көстөйүн деп кудут ол иһин радионы мэлдьи истэллэр онон радионан эми информацияны толору тиэрдэр гына ыялла хуруктаах үлэлии кэлэн кыдьабыт. Онтон били кыайбыт капучанары обычно ведущий холоро Дьулустаан Захаров деген курдук ыҥырааччылар дии. Ол оннук формат буолбакка эһиэхэ радиоҕа эрэ кэлэллэр да? Отон көстөн иһиэ холобура Махуона студия хас бириэмэ бар биһиэхэ холобура биирдии чаас эфирдэр буолаллар холобура күн аайы эбиэккэ уонна киэһэ итиннэ дневники Игорь Манчаары диэн бааллар олорго эмиэ биэриилэри бэлэмнээн таһаартыыбыт Кырдык аппаратураҕа туһунан кэпсиигит да? Ага. Ото бу техникпыт убастыбылаах Эверстов Михаил Степанович. Михаил Степанович кырдык аппаратура туһунан кэпсиэн да? Бу ото бу аппаратура көр бу. Бу эһэргэлин 1 миллион миллионты тахалгы диэб курдук те. Ажака хуммала. Бу мана симкалаах. Симкалаах интернет эми бар. Маны любой хэрги диэн радио радио курдук хаҥан кирен баран диэб курдук. Симка хабынары надо. Ага. Интернет эми бар. Манна холоро бу микрофон түөт микрофон, микшер, наушник барыта тахан кэлли бу. Ону үлээн кирен бараан. На били утары илигэр барыта көстөн турар ди шүй бади киһи кэпсииригэр холобура. Онну көтө били тураарыңын ата. Хагаланна уот барды, тыас барды. Көтө кэпсииргэ шүй бай. Шүй бай холобура маннык студияны булан биэбиттэр горнай халтатыгар эми махтал. Оны кондиционер Бар буолаах дии. Бар бар. Аа. Аа. Кондиционер суох диэтин да. Кондиционер бар дии. Аа, бар бар. Ол аата мин сөпкө диэтим стадионҥа эрэ буолаллары быһа эфиргэ таһара. Ох. Хо оттон любой бу манчаары бар тырдытар буолах бит онна. Ханнар туара буолла. Ана миннен да көрүс гынан бу участка ман эфир кэлэн ылдьыттар диэн кэпсэтэн биэр. Ну прямой эфир бартан бу сыры бу студията. Мантан барар аха. Бу студия мантан барар постоянно күн аайы тахсар. Студия ыалдьыта диэн биэриилэр баар буоллар. Онно холобура тренердар, судьялар, спортсменнар бокуйдаах балахтарын Ол манна буолар күрэхтэһиини эмиэ сыдата. Легкая атлетика, мас тардыһыта, хапсаҕай маса. Сөп. Тамахта үлэһитигэр ситиһиини чэ сөкөссө сылдьыахпыт. Уол таҕыста батта. Онно тахсан иһэр быһыла. Көрүөххэ да. Киджа! Киджа! Кырбытаа буларин. Киджа кырбытаа булар. Киджа кырбытаа. Сирин сандаарар сулуха киджа бээтинэ кэлэн турар эбит. Үтүө күннэн барыгытын отто баһайынка битинэн итигисни аҕардалиибин ыһыахпыт отто буолбата да буоллар отто кыралаан бу ону маны кэнэ хатыыбыт бу манчаара оонньуулара буолаары тураллар онон спортсменнарга ото бу манна кыттыыны ылар дьоҥҥо буга барыгытыгар ситиһиини баҕарабын диэхпин баҕарабын Михута Михута! Михута Мордовской. Походкаҕынан биллим дьубай. Дэгдэгдээн иһэҥҥин. Здорово. Отон ат сүрүтүгэр билиҥҥитэ 11 команда заявленный диэн буолла. Главный старший судья буолар буолла. Николай Прокопьевич Степанов минне диэн мааҕын бисиһиннэрбитэ. Билин буолаттан мандаты бу биһи горнайдар ааһан бүтэн эрэбит. Амма кэлэн ааста диэн ааһайдар диэбиттэр Анатолий Баишев бэйэтэ. Онуттан заявкалар уже түспүт буолуохтаахтар. Онон бүгүн Сунтаар, Ньурба куду командалар уже кэлиэхтээхтэр. Уже кэлэн иһэллэр диэтилэр. Манна Горнайда буолла бэһэҕэ биир аппыт буолла үс хонуктаата кэлэн уже тренировкалана сылдьаллар. Суолу буолаттан үчүгэй баайтык бу олохтоох оргкомитет үчүгэй техниканы үлэлэтэннэр суол сүүрбэт километрлээх маннык үчүгэй олох суолу оҥордулар. Оттон икки хонук представителлэр, команда представителлэрэ кэлэннэр суолу көрөннөр үчүгэй туох диэтилэр уонна кэтитэ. Онон бу Бэрдиэстээх ипподромун сүүрэр суолун кэтитэ үчүгэй киэн уон ат спокойно хайыр старт машина буоллаана хабыс саҥа уон боксалаах манна биһи олохтоох үрдээн үчүгэй рационализатор Захар Павлов оҥордо олох үрдээн үчүгэй уонна кини өссө аттар түһэллэригэр маны эстакада оҥорбута онтон пока предварительноттан быйылгы Ил Дархан кыайыылааҕа Мэйин Коник кэлэрин уже чурапчылар биллэрбиттэрэ 2400 онон Мэйин Коник Ил Дархан бирииһин хаһаайына тугун дакаастыахтаах диэн биһи кэтэһэбит. Оннуттан бу. Тохсус чыһылаҕа көрүөхүп буоллаа дии. Мин коньяк тан биһи кинини билэбит уже король диэн ааттыыбыт. Онон кини тугу да дакаастыыра суох, кини уже дакаастаабыта. Онон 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 просто туох диэххэ сөп. Атын аттарга шанс били на фоне мейн коньяга бээлэрин туохтарын кыахтарын көрдөрөллөрүгэр. Атын итинник онуттан бу олохтоохтор оргкомитет бу Манчаары балаһын таһынан сэттэ тыһыынчаҕа сентябрьгэ диэн биир миллионнаах бириис ойнонуохтаах. Онтубут итини олохтоох оргкомитет туга. Улуустан олохтонор. Аха, биир миллион. Таатта талах курдаах хапсаха дьиттэрэ кутан кэллилэр бүтте. Здорово. Здорово олорун. Хай таатталар. Тебе кайнан кэлиит. Здорово. Аайа бириэмэ баран кэлбитим, дьон өссө элбээбит. О, сууфуулар иин тураллар. Николай Дмитриевич көстөр быһыла. Пресс-центр үлэ бөҕөтө. Тухары Эрхан талон талон айдаана да бастаан. Манчаары журналистарыгар маннык раздаточный биэрдилэр. Футболка, блокнот, ручка уонна харандаас, уонна бу стикер, туох диэн стикер диэн Стикер. Стикер. Мало халлыы буолбуккун батта. Здорово, здорово. Я Коля кэлдибит. Система. Коля, Коля система туруорукпут. Ыйаһан ровно баттына. Ровно баттына. Бэтте. Мин система чып гынабыт, хасымна чып буолар. Дьэрэ. Була бу команданан чаһаны дьиэҕэ түспүттэр бу. Предусмотрительная дедерэ боҕо молодецтар. Бетти. Анара туох оҕуса? Киси оҕус, короче. Аннык булла Ну бэҕэ бэҕэти. Спокойно. Өрүүнүүнүм течёба. Биэхэ булана. Уу, тоҕо үчүгэй. Ол кэһистиэмэ турардыбыт. Хана, бу манна кэлэ Здорово, Хана, кэлбитин ыраатта да. Кэлэн уже уолгар ол системата турар ох. Молодец. Үчүгэй. Настырынньы үчүгэй, рабочай. Бу спортивный мероприятие кэлэммитетэргэ диэри түөтэлгэ биирдэ буоларга өрө күүрүүлээхтик уонна үрдүк ситиһиилэри эрэйэбин. Мин мулла бу Ньурба оройуонун национальный многоборьетын хүрүндүр тренер буолабын. Ол быһыытынан бу дьыл хаҥатыттан дьону хүүмэрдээммит, талан ыламмыт, түөрт киһини ыламмыт дьарыктаатыбыт. Үстэ сбор ыыттыбыт. Ол түмүгүнэн талылланнар бу Федор Владимир эр дьоннорго улахан ыйааһыҥҥа Обоев Николай Хеттуҥа диэри эр дьоннорго, Петр Давыдов диэн Чуукаар уола оҕолорго уон аҕыстарга диэри хаастаах эдэр ыччаттарга. Ровно тезканы выпата Петр. Уолуҥ да? Племянник. Онтон буллана Мичияна Захарова диэн кыыс. Бу кыыс спортсмен биһиэхэ илин кэлин түсүөхтээхтэр. То ааспыт дыгын ойууларын көрдүбүт. Ол улаттар эмиэ баар буолаллара буолуо. Конечно, бааллар. То ничего, күрэхтэһии атын атын, киһи атын атынныгар ыллар. Уонна хас биирдии спортсмен хас биирдии күрэх кэнниттэн күүстээх анализ барар. Онон биһи Работа на расшивка миигин буолар. Национальное многоборье дыгын ойууларыттан сүрүн уратыларын бу сорох дьоннор билбэттэрэ буолуо. Олору кыратык этиэҥ да. Холобура, сүгүн дыгын оонньуута сэттэ көрүҥнээх, онтон национальное многоборье биэс көрүҥнээх. Ол курдук национальное многоборье оҕунан ытыы уонна таас көтөҕүүтэ баар. Уонна барыта баар. Бу хаһан кэлдигит? Аҥа кэлэн. Объектарын көрдүҥ? Көрөн. Хайдаҕай? Оттон үчүгэй баалар, хабыс саҥалар тутуу бөҕө барбыт. Оттон билигин этэргэ дылы үчүгэй хомулуу һууйу-хотуу кэлиэ дииллэр, онно барыта үчүгэй. Национальное многоборье буолар Мини-стадионун көрдүҥ дуо? Көрдүм. Хайдаҕай? Хайдах типно хаҥа тутуу бу. Хаҥа тутуу барыта үчүгэй бу. Хаҥа тутуу мунна хителик, ону ол хитэриэхтээхтэр. Ото дорожка деген мин көрдөхпүн олох үчүгэй дии. Мондо дии. Конечно, итин турду хайдах буолуут. Этибин ди бу легкая атлетикаҕа холобура ити мировой улахан лигалар ыытыллар күрэхтэһиилэрин дорожката манна кэлээтэр. Онон да супер результаттар онон эмиэ тупсарыахтара дии саныыбын. Итиччэ үчүгэй условияҕа да. Погода бүтэр туран биэрдэр уолаттар оҥоруохтара. Холобура, бастатан туран Манчаары оонньуута диэн бу биһиги омукпутун көрдөрөр. дакаастыыр эмиэ биир сүрүн направлениета буолар эбит. Баһа хомук маннык оонньуулаах эбит диэн. Ити бастакыта. Культурабыт да диэххэ. Культурабыт аха. Онтон иккиһинэн булана эдэр ыччакка баҕарыам этэ эдэр ыччат хамсаны хамсаны хайдыы хайдыы хайдыылаах киһи успешный буолар. А успешный киһи кыайыылаах буолар эбит. Онон давайте эдэр ыччат хамсанын, сайдын, кыайыылаах буолун, дьоннуҥ-сэргэҕит хайдарын туһугар үлэлээн, хамсаан уонна физкультурно спордунан дьарыктанын. Кэлии күнэ маннык курдук буолла. То иһин биир спортсменнар, делегациялар утуу-хубуу иһин биир кэлэ тураллар. Барыларын, конечно, успейдаан көрсүбэтим, устубатым. Зато бары эркиннэриттэн хабаанын көрдөрө сатаатым хайдах эбитий. Табаарыспар Коляҕа баран системаны биэрдим. Вот, восстановить буолуон наада, ыйааһынын оҥорон, ыйааһын сүүрэн эстибит. Кыайан восполнять диэн наада. Баҕарабын үчүгдүк күрэхтэһэргитигэр чиэһинэйдик, бэриниилээхтик. Уонна ким күүстээх ол кэлдин? Спорду таптаан, спордунан дьарыктанын, каналбар подпискаланын, доҕотторгутугар тарҕатын. Хассын көсүөххэ диэри. Хас күн аайы бир харды Олоҕум солунан мин салгыыбын Улуса устун үөрбүт дьоннору Көрөмүн олуһун асынабын.